Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Yɛs, Explore with Triple A de tɛst di bɔdalayn dɛn. Usay wi de so? Na New London, na Bo. Usay wi de go? Liberia. Yɛs, wi de rich na Jendema, we da say de na di Sierra Leone bɔda, ɛn wi go krɔs ova na Bo Waterside, we na di Liberia side of the border. Dis taksi na in de kɛr wi go. So if wi nɔ rich, yu ɔlrɛdi no. Di taksi we wi lod bak. Exclusive. Wi want fɔ tɛst di waters, lɛ wi si aw una go aksɛpt dɛn vidio dɛn na ya. Dɛn wi go bigin fɔ ɛksplɔ di bɔda tɔŋ dɛn. Yu dɔn wach di wan we wi go te Guinea bɔda na Gbalamuya? Wɛl, if yu nɔ wach da wan de yet, klik ɔp ya. Yɛs, na in da wan de. Di wan we wi go na Guinea bɔda. Dis wan, wi de go na di Liberian bɔda. Akchwali, wi gɛt vidio dɛn fɔ Liberia. Explore Triple A goes international. Bɔt na aw una go aksɛpt dis wan we wi tek go na di bɔda, na in go mek wi kam wit di ɔda wan dɛn we wi du akchwali insay Liberia. Nɔto so i gɛt fɔ luk lɛk o, se na di drayva ɛn di pasenja dɛn. Nɔ, wi de adjɔst wisɛf fɔs smɔl. Di drayva se, nɔto wi de drayv o, na transpɔt wi tek. I se i bin wan pas yanda fɔ kɔlɛkt sɔntin. Na in mek yu bin si da dɔti rod we wi go insay. Bɔt wi dɔn kam na di Gondama Road. Yu no se dis rod, wɛl, if yu nɔ bin wach di vidio we wi du na ya, wi bin dɔn du vidio na Gondama akchwali. Wi dɔn du ɔl dis rod, te rich Gondama, te rich da Sewa Riva Brij. Wi ɔlso du a vidio na Sewa Riva Brij. So wi dɔn kam tɛst tɛst na ya smɔl. Bɔt tide, wi de tek am stret shɔt frɔm ya te go Jendema ɛn Bo Waterside. Lɛ wi si aw una aksɛpt di vidio. It's Explore with Triple A. Wi de na Bo, de fɛn wi we fɔ go Liberia. Chɛk wi chanɛl if na yu fɔs tɛm dis. A lot has been uploaded already. Difrɛn eria dɛn na Salone. Ivin usay wi de pas so, wi dɔn pas ya bifo. And actually, when was it? Oke, na di ɛnd ɔf Disɛmba 2022 na wi bin pas ya. Ɔktoba 2023 na wi de pas ya so naw. Bɔt wi go lɛf una, mek una ɛnjɔy di rayd. Bad rod, gud rod, frɔm ya to Liberia. Yu dɔn de tink am se yu want fɔ tek da rod de? Wi dɔn kam. Yu go ɛnjɔy di rayd. Bɔt way mek yu nɔ sɔbskrayb yet do? Wetin yu de wet fɔ? Usay Explore Triple A dɔn go intanashɔnal ɔl, yu stil de taya fɔ sɔbskrayb. Yu dɔn si wi? Oke. We di tɛm rich, yu go sɔbskrayb. Ɔrayt. Bɔt wi de du wi yon pat do. Bring mɔ pipul dɛn kam on board, share the video. Lɛ wi ɔl ɛnjɔy the beauty of Sierra Leone. The good, the bad, the ugly of Sierra Leone. Salone we wi ɔl lɛk. Salone we yu go nak yu chɛst fɔ, wit fayn rod lɛk dis wan we wi de rayd ɔn. Bɔt rimɛmba se na ren sizin. Ren de go ɛn bit wi na rod ɔl. Yɛs, na ren sizin. Bɔt ɛniwe, lɛ a lɛf wi. Lɛ wi ɛnjɔy di rayd. Te wi go mit ya bak. Lɛ wi rid na di kɔmɛnt sɛkshɔn dɛn. Yu bin dɔn ɛva pas ya we di rod bin bad? If yu pe atɛnshɔn, yu go si wi we wi rich na di Serwa River Bridge. Fambul dɛn. Wi de na di rod we de lid wi to Liberia. Rilaks ɛn ɛnjɔy. Wi go mit ya bak ya. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still the man behind the mic. Lɛ wi de go nɔmɔ, smɔl smɔl, te wi rich Jendema ɛn Bo Waterside. Banks on the